Shalom. Horas ma dihita saluhuna. Kami sian perhalado kami Pisentosa Samarinda Pasahaton. Selamat datang, doho selamat beribadah. Tusude ruas nihurian aro madohoti perminggot tasadarion. Terlobi turuas nihurian na oddo pemarjolo sahali madohoti permingguon di garejaon. Rak mahita majagahon atau manon ni perminggota. Tabongoti maparsaurata doho Tuhan debata di bagasan dame doho lasni roha marede mahita.
Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di probadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Mulak masugot halak, akan na pinaluan ni Jehovah, jala Maria rotu Sion, jala halalas ni roha sa liling-liling na di atas ulo na sida, dapotan hilas dohoklas ni roha na sida, alay mapurus maanggo arsak dohot hoy-hoy ni roha. Haleluya. Ali ama nami, ama ni Yesus Kristus Tuhan nami, natubo di huta Betlehem. Say pinuji magwarmo na badiay, alanaong ditikirho hami bangsom, ditugu-tugu hodo hami siyan hahulomon tuhatiuron, jala dipadumuhodo hami, naholang hian siyako, gabesaor musedo hotho, gok halalas ni roha do hami alanii, say jalo maha mauliateo ni roha nami, naong tinopot mo marhite anak mi. Amen. Maredehita. Tatangihon ma patik ni debata, ima patik parjolo saha rodi patik pasapuluhon. Songonom madidok. Patik parjolo. Ahudo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahinommu debatam. Paduahon, dang jadi ganaumu jalai dang jadi sumanommu. Manangaha na di banua gijang doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobbaon manang sioloan. Patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhum na dosogot, akka na marsineang di goarna. Paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaonomari maula hamuna sa silomu. Alayang guari papituhoni. Ari paradianan di Jehovah di Batam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu. Rodi isni hutani halak pe na mangibati hutam.
Ai di naunomari do ditoppa de bata langit doho tano doho laut doho nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Di bahini do ubain na di pasu-pasu de bata jahuba. Ari para diananai jala di parbadiai. Palimahon ikon pasangapom mudo naturasmu. Asa martua ho jala liling mangolu. Di tano na nilehon ni Jahuba de batam diho. Kaunopon unako mamuno. Papituhon unako mangalakup. Pawaluhon unako manako. Pasiahon unako olo makatidakon hata na sotutu maralohon donga jolma. Pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripin ni dongamu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru. Manang lobuna, manang hodana. Manang dia pe ugasan ni dongamu. Bohado ni dok ni debata taringot tupatik nasa pului odo. Ahudu Jahuba debatam ninna debatata. Pargogo na suatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patuluhon. Rodi sudut paupaton. Pinopar niaka na sogoro hadiau. Alai. Asido rohaku. Diaka na maribu-ribu. Aka na marholong ni roh hadiau. Naso mangalausi patiki. Ido sahakna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata saya perbugoi mahami mangulahon nahu bartu patikmi. Amin. Tapuji Tuhan tamarhitite kor sian kor ama. Mare dehita. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala damonar. Parasi jala partaluk niroha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibahini saise sama sudi dosa nami. Dangadong nahupangasahok kami dukon ni asin ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do nahupangasahon hami tujolom. Dibahini pasonang jala apuli mahami. Akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sisani dosa. Molotung adong manangisi na mardosa. Adong do pangodiat tadiamay. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardingganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion.
hasangapon madidebata na digijang. Amen. Tapuji Tuhan tamarede hita. Tatangi homa hatani debata turpuk epistel di mingguta dung arina talon tersurat di pesalmen 77 mamuka sian ayat 12 saha rodi ayat 10 tajahama marsika soring sai pujiokku doa kapapahena ni Jahobah ai sai ingotokku do halongangan akan abinahen nai sian narobi. Jala sai marhusari doamu taringut wakka pabahenanmu sudena. Jala sai mutakasi doaka jadi-jadian. Ale debata habadiau do perhitian di dalammu. Tung debata dia mah marhati bulon songon ho ale debata. Hodo debata sipatupa halongangan. Ipaboton hodo gugum tuaka bangso. Nunga di palua ho bangso mi marhite-hite tangamu. Aka anak ni si Jakob doho si Joseph. Ido sahakna. Martua doakan atau mangihon hatani debata. Jala nau peopsa. Amin. Tapuji Tuhan tamarhite-hite kor ina.
Sude mahita marede, tapuji Tuhatta. Tahatiddakko maha porsiautai, songon nahina tiddakko ni dongata saha porsiau disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargogo na suatu dosa, natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabia siya to di perbadia, adorang soha bubuhan. Ido Tuhata natumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, namati tarpajal do ibana di hau pinorsilang, natua tu banotoro dong ditanong, namula mangolo di hari patoluhon, namanaik tu surgo, lahudul tu siamu ni debata jahoba, amanai pargogo na suatu dosani. Disima ibana pemulakso tu tanoon, manghumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea dito di perbadia, jala adong sadahuria na badia, huria atau panihalak Kristen akan na badia, doho dihasani dosa, doho dihatai na madok, mulak mangulu dosogo daging ni halak nong mate, doho dihanguluan na sorasuda. Amin. Tapuji Tuhan tamarhite kor sola gracia. Tatangi hom matiting na masa di tonga-tonga ni huriata. Shalom. Horas jala selamat hari Natal ma di Diakadamang dohot dainang. Titinguh Ria KBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda Minggu Dung Hari Natal. Topik Madok Molate Siala Asini Rohani Debata Minggu 20 Desember 2024. Naparjolo obar tu data na masuk tu Riata torop ni ruas nama rong tahun di bagasa minggon gudangna opak pulonom halak. Hatani debata natar surat di poda Saplonom ayat 20 manang ise nama rateteon hatani debata jupangan naro nadenggan jala halak nama raposan tu Jahoba maruli tua tu sede ruas niuriata nama ulang tahun upasat hamima selamat ulang tahun panjang umur debatama nama dongani uhud nama masu napa dua hon dadanak sorang. Di hari Minggu tanggal 5 Desember 2024 di bahasa-bahasa Hotuata do sadadadak bawa di keluarga Amang T. Siurian inangi N. Boru Pajetan. Hipas do dadanaki suang soninang naturas nape
maringanan nasida di perumahan Villa Tamara Blok GA G4 Tulu B masuk sektor Tulu. Napa tuluhon ibadah akhir tahun. Di hari Selasa tanggal 31 Desember 2024 tapatu pado ibadah akhir tahun 2024 permingguan masuk pukul pitu bodari. Ima naniuloni pareses HKBP distrik 27 Borneo Amang Padita mangido tua padiangan STH MM. Napa waton ibadah pergantian tahun. Diotang hami hamu ganup ruas niuria HKBP Sentosa Samarinda patupaon acara Tahun Baru Keluarga di Bagastabe. Acara Boy Mata Jalo Sian Situa Sektor Ta B. Napa limahon ibadah tahun baru dari Rabu tanggal 1 Januari 2025 tapatu pada ibadah tahun baru perminggota masuk pukul 10 wita asaretama hitama dohoti perminggoni. Napa onopon laporan parhepengon penerimaan kuria 45% plus non sentralisasi gudangna 70 juta 420.250 rupiah, pusat 55% gudangna 76 juta 344.150 rupiah, pembangunan gudangna 5 juta 424.800 rupiah, kategorial gudangna 10 juta 660.000 rupiah, pengeluaran huria gudangna 24 juta 297.156 rupiah, pusat gudangna 70 juta 344.150 rupiah, pembangunan 0, kategorial 0, saldo kas huria per 26 Desember gudangna 205 juta 177.574 rupiah. Saldo kas pusat per 26 Desember 0, saldo kas pembangunan per 26 Desember gudangna 100 juta 120.122 rupiah. Saldo kas kategorial per 26 Desember gudangna 10 juta 660.000 rupiah. Jumlah kas keseluruhan gudangna 320 juta 755.696 rupiah. Pelayanan gereja Pagaran dohot taringot pertitingon perhepengon suangsoni dohot perhepengon boima tajaha di WA naung di share di sektor TB. Sonia pertitingon di hita mulai tema di hita. Tuhan debatama nama masu-masu huriana. Sude mahita marede, tapuji tuhata, laos disoma, tapasahat piliata na perjulu.
martang yang mahita. Sobana memadiho na punguon di jolom na badiai ale Tuhan. Dinaboy hami marpungu di bagas joromon di minggu parpudi tahun 2024. Sunenela dengan nibasam dui. Maurut hosa hongolua di hami. Nuang petuhan yang sedang hatam na badiai hami. Asadong gogo nami Allahumma dalai tahun nebaruon. Tuhan ngani roh hadu pikiran nami. Pasu-pasu hami Tuhan nagabi hapiahan ni hatam di bagasa tikion. Amin. Hurian itu hata di debata dihita di bagasan minggu sadarion. Tersurat mai sada Timotius bidusada ayat 12 sahat tu ayat 17. Di dogma songonon. Moliate hudok di namar gogoyhon au. Ima Kristus Yesus Tuhatai. Adietong doaw haposan ubain na dipabakit au gabe parhalado. Pangisahi duaw na jolo jala pangalili jala siulahu gugu. Alay dapotan asin roha doaw. Ay dang huboto na hulay taga soporsiai dope au. Alay gabe lam sumurung do asin roha ni Tuhatai. Matat haporsiaon dot holong ni roha di bagasan Kristus Yesus. Haposan jala sadok tau jalo do hataon. Nungaro Kristus Yesus tu portibion paluahon akapar dosa. Sian akai duau na parjolo. Alay alanyo do bana di asiyaw. Naing jumolo marhite sianau paturuhon ni Kristus Yesus sadok labas ni rohanay. Bahit tiruan dia kana naing porsia di ibana tuhangoluan sariling na. Alaiha muliaon dot hasangapo sariling nama di raja naso marmulay. Ima debata nama noktong naso dapot idaon na mamujungi. Amin. Ido sahatna. Hurian itu hatta sia dia do taboto na toktong debata madongani ngoluto. Sia dia do taboto na dipasu-pasu Tuhan hita amangina. Totu boy taboto i sian panidanyota de pribadi lepas pribadi. Muludang adong tahilala pasu-pasu ni Tuhan sa tao bolonon. Totu dak taboto maka tidak kon laho madok moliate tu debata. Moloboy hita manginang di bagasan na haipason sa hatu sa darion jala marhasa hong ludo pehitas buhado manginang kesasyata tarangot tusing. Molobodo pehita manginang pajupang di bagas joroon roa na kota sen pangaratuan na songo dia manginang kesasyata tarangot tusing alani ise doi. Molo tarimang rimangi pedaning ngolutan hatau bolonon, berduka do hita alani ekonomi, berduka hita alani sahid, berduka hita alani anakon, alani keluarga. Alai boy ta satu ujung kita 2024 totu alani sedoi amanginang. Alani kehebatat tadoi, alani kemampuan tadoi, manang ala perjuangan keras tadoi, manang alani pangurupan ni keluarga tadoi, do pangurupan ni dongat tadoi. Moloboy di dahamui ala pabahena ni debata totu mampu do hamba muji Tuhani laos madok mohliate tu debata song topik ni minggu tay. Alai molo di dahamu doi alani kemampuan munai saitu madihita na olo mamuji diri hape puji diri hama mago puji Tuhan haleluya. Amanginang dalam hitungan hari naing bolusota nama sa tahun bolonon. Oma minggu parpudi di tahun 2024. Bohado hita manginang menilai pada landing ulta hatau bolonon. Dia doa manginang nagumudang ni jalo hamu hatau bolonon. Las ni roha mana arsak ni roha. Dia doa manginang. Arsak ni roha dong. Las ni roha dua te. Alai boydo alani sada paru kilon naro
gabe mago 5 las ni roha naung tajalo. Ujungnya saya tado ma imada hola nakaparukil na hojalo iba hataw nonin nahita. Hapeli banay las ni roha dak tawering bei ala dihukupi arsak ni roha nasasadeng. Huria itu hatta na pasti sudah itu mempunyai kenangan manang paringotan di palaningula hataw bulunon. Godang do kenangan da botol ingotot sariling mangulu hita manginang. Marhite kenangani boy hita mekkel. Jala marhite kenangani boy hita manginang tumatangis. Bahkan boy hita sonang do boy hita muruk jala marsak marhite kenangani. Alay pada lingoluta dakolan las nirohana ro. Alai boy doro partangisan, boy doro aka ilu-ilu. Boy doi masai tarupi di bagasan ahatan bolonon. Alay yang manginang batu jolo matai date. Denggad donian mamereng tupudi aka masa lalu marhite kenangani. Alai molo mabailam tabado hapor siota te denggad do mamerengi. Alai molo lam galido hapor siota di bayan aka kenangani yang manginang di bayan aka masa lalui baunak pola sai taingot-ingot yate tujolo matai da asa boy las rohata na madalani ringo duton. Diturpo kope Apostel Paulus laho pahoton haporsiaon si Timoteus nagabasa pamatan nauli ibana ala haposon nai godang akaparukilon godang akatantangan dia dopi ibana nagabeng songon para bertanauli ibana. Ala memang badang murai na bertanauli on laho pabotohon hata hasit tongani. Jadi haposon si Timoteus gabe heradong di bana dia kapadilian. Ala gudang akaparukilon akatantangan di adopi ibana. Alai marhiti pengalaman pribadi na Apostel Paulus na pajupang ibana dohot Tuhani laos ido na patahon Apostel Paulus gabe sahalak perbertana uli sahalak perhalado puasa. Ala masa laluna hurang denggado pangisahi do ibana, pangalele do ibana, parjahat do ibana, pamunuh halak Kristen do ibana. Alai mo bakse hadirionna tung sobodo ibana marhite gabe perbertana uli. Ala memang amanginang ate. Persoalan na jot masa ima kita selalu mempersoalkan masa lalu. Gumodang dohita marnida masa lalu sian masa depan atau saat ini. Gumodang dohita mamerang masa lalu ni jolma sian masa saunari. Au sugura rohata tu sahalak situon apalagi tu abang paragid dan nakin. Au sugura rohata pitoraha do tadok. Toy baba nunga hutad dahona jolo mula senupung muna atau harus dihitaan to tadok kate. Sani hitap kate dahoma senda jolo ida kan. Ido mulu suguru hatta. Pitur taida do masa lalu nei. Pitur na jolo ido na taida. Dungi mo senang nasoyahyan berminggu alay to puro berminggu di hari natal do tabaruon uluge bersyukur hatta te songon ayam berminggu ate naita to di sedih na ronwai songon na berminggu naita lapatan na disi kita selalu melihat masa lalunya ujungna sasahalahi gawe maulma berubah alai molo debata Tuhan tidak pernah melihat siapa kita dahulu tapi Tuhan melihat siapa kita sekarang ido molo debata. Neng dohon na dising dialomo Tuhan ido hapeng hita asa marhawaw ni roha. Olo meninggalhon masa lalu yang buruk menuju masa depan yang baik. Apostel Paulus pe dang nasian si bunu jolma ibana di jo Tuhani. Ala di dok do sian parsitutuon ni haporsiona do ubain di pataridao Yesus dirina tu ibana. Ima di asa pulutului taida ma. Aidang huboto nahulai taga soporsia do piau ini banate. Sada do Apostel Paulus di masa lalu nai, sala do pangatusionna, jala sala do papahenan nai. Neng dohononna buhado hita manginang mengaku dosa kita, mengaku hasala atta tujoloni debata. Ala memang maul do hita marida dia kahurangata. Maul do hita marida dia kahasalata. Bahkan saya berusaha untuk membela diri. Soncong mana perjolo iya te titik kidung madabu tu bagasar dosa
Roma debata. Adam buasa dia lakoi. Ada lu si Adam. Ai boru-boru wido na mga letuauna. Roma debata ate Hawa buasa dia lakoi. Ai ulohido na mga letuauna kan. Mereka selalu berusaha untuk membela diri dan mencari kambing hitam dan menyalahkan seseorang, membenarkan diri. Hape bohado hitam menada dosa ta, hahurangata dia do penituhani. Didok do dibuka Hesekiel 30 ai hamulak ni para jahat do dia lomo Tuhani asa unang mate ibana di bagasan dosana. Di si mata tu siya manginang. Tuhan Yesus rotu pertibion gabe si palua jol modo ima ya 15. Jalan nunga tapes tahun ya manginang ate. Na diari nasalpui. Marhiti pesta Natal hita. Marhiti asin rohani debataw na milit hita. Dohot na majo hita laho majalo haluaw siyan tuhatay. Marhiti asin rohani tuhatay do manginang. Boy pataruhon hita di tahun 2024. Di minggu ujung tahun 2024. Dada siyan gugutay. Alai do tama hita madok mola tu debata. Diaka dengan dibasana dohot asi ni rohana. Akai se do manginang dolo madok moliate. Odun wangate masalahna. Akai se dolo madok moliate. Ima akan takas makilala pabeni debata. Anggo hotakas peta hilala dak tawat madok moliate. Sarupa doi au iber kamu jago pujo muna duau. Alalan iber kamu jago dang ipuji hamuau. Langsung oni matu debata nuai. Molo tahilala do guna pemeni debata tonga-tonga ning urutaon tawoto do madok mau liate dung takas to tahilala baru pe asa tawoto la homba muji dohot madok mau liate na paduahon di pata Tuhani hita gabe haposan bahasa Indonesia dikatakan orang yang bisa dipercayai atau setia amanginang dang hal namurai di ngulun ni Apostol Paulus nagabi haposan ibana. Alamar ningot aka masa lalui kenangani. Salpu doi. Jadi sarupa doi. Hola digabusi dongata hita sahali. Na pasti tujuan nyari baro pakalata. Dak porsia biate. Ay bergabus dohoy na nakpe si tohone no onelay paduali hon aledang yakin behita bedisi. Ima bulu di rohatan. Ay bodo halak songonon gudang do nian naboy si idaon. Alay dang adong naboy si ingoto nate. Gudang do si tiruon hinate. Gudang do si begio sa nibana alay dang mo daboy si tiruon. Adong musing do songonon 5 na ido sa pakation nai alay sa dape dang boy sitio po natin sa katana yate. Sa di padok hatana ay tohoron wangin na hitate ragu hita di hatanay. Artinya dakaposan dia kapakatayon. Alay buhado hita sa buhi tagabi haposa di hata nang dipabahenan. Jala haposa di haporsiyawan. Top 2 unang asal makatay asaw nang ragu halak ate. Unang asal bertindak asal pos rohani dongata tuhita. Apostol Paulus pe takas di hati dak konibana di patau debata ibana gabe apostel manang gabe parhalado marhite di parbertanolion na takas tu tari dai tanggung jawab ni ibana songon naposo ni debata. Ima nahona penjara ibana te ala debata nauli. Bahkan honalele ibana di ujungna mati martir do ibana alani berita nauli ima tanggung jawabna lagabi haposan ibana songon naposo ni debata baunak pola ite hitete cape menghabit marekos at tahun nate alay bohado habur jota kesetiata songon ruas ni hurian hakabesan tosa hitate dohot na mengutuk Kristus nuaing pehaposan do hita manginang di bay debata igan ulaut tabe. Alay tutu buhadot nuay bodo pi hapos anak kanatoras dia kaya nakon bodo pi haposan hita dia kaganup ulaut ta odo neng masalah na sedelas ni rohana baga do hita umbolo di luas debata hita gabi haposan orang yang terpercaya las ni rohana baga do di hita jala
idonoaing ikut do taulahod diaka tanggung jawab ta. Alan tapaturo mahita gabi haposan di ganup akaulot tabi do tiruan alalas tiruhan abal gadoy. Alasin tiruhan de bataro patawon hita gabi bu hita gabi haposan. Napatuluhom ma hasangapon hapeng hola dituhani doy taluboy mapamujion ni. Di patuturpuko do keterbatasan ningoluta amanginang. Tuk sobodo hapeng alani kehebatat hita lah mangula kaulote. So nakisi Timoteus dohot Apostel Paulus. Tung sobodo hapeng alani haboyota manginang pataron 1 tahun 7 ni taonon. Alay di dokdo ikon di bagasan lasni rohi tapor hat 2 tahun 2025 totu alani isedoy ima alani debatadoi. Tung sobodo hapeng sinamotain lah manesa dosata. Iyo benar jadi seperti biau lah paluan hita sen hadosa oni. Tung sobodo hapeng sinamotain lah paluan hita sen akasak iroha dosa kaparukilon. Soholan Tuhani. Alani donuaing tamado iko debataro nagabi inganan pamujiota tu debata. Jala ikon di bagasan hola di Tuhani do hasangaponi. Unak pelolonya te manggulu hasangaponi biate dang bagiata hasangaponi. Dia do bagiata da meni roha do holong ni roha do bagiata. Daktar buak bi hasangaponi siat tuhate. Holan ulota mamuji dohot pasangapot Tuhani do. Tong nama naubalga jalan nau sangap Tuhani. Daktar gati hita be hasangapon ni Tuhani. Lain do noang tajala masih roha, madok moliate mahita, mari kita berpikiran yang baik. Asabo itu masalah ni roha hita laho madalani tahun 2024. Amin. Martang yang mahita. Moliate Tuhan, dia seniroha madongani hami do pesta hatu minggu nami sadarion. Dinawiham di loaso mamujiho martang yang di bagas joromon pasahato dia kawalson ni rohanami pasahato nakalas di rohanami di bagas joromon. Tuhan leo dihami gugu doho pikiran natorang doho takalas ni roha talungui ma Tuhan di loaso hami nalahu madalani sa tahun bolo 2024. Tuhan pataru mahami di tahun 2025 asa bui hami di basa nahay pasulas ni roha Tuhan. Rohami mengulaulon nami doho mamujiho doho pasangapho di pasaran nami ope Tuhan paso-paso mahami daka ruas ni huriam jala tuhatang yang nami jala patulus Tuhan na hobar tulong wani roham dia puji-pujian nami Tuhan imadalan nami lah pasangapon ho doho mamujiho patuduhon balgani roha nami dia kapaso-pasum nang hujalo hami Tuhan huban hami akaruas ni huriam di warta di bagasan sadarion na marulang tahun lenomu Tuhan gajang ni umur doho pasikop dia kangul dasida asala marsitu Tuhan akaruas ni huriam ngulu nami pe nalah mamuji ho marhite nang dilehomu umur na gajang tonga-tongani ruas ni huriami nasoni Tuhan dan nasorang nak penalehomu di keluarga ni amang si burian Tuhan perguguin atau ras nasi dan lahu pagudang gudakon dan nahi doho manugunugu Tuhan tulong wani roham lenomu hahipason tunato rasna asa buat Tuhan ibana nalahu mangurus musenang doho madalani ari ningoluna di perayaan ibadah Natal akhir tahun Tuhan hubun hami may Tuhan asima Tuhan roham asa ho napatulus soni asa buat Tuhan madala doho dinggan di perayaan ibadah di akhir tahun 2024 dalam nami lahu mamujiho dohot nalahu madok moliate jaka pasu-pasu me atong sahat di homa Tuhan suding ngulu nami talumuwi memulorong Tuhan ruas ni huriam na marsak nuaing na marukil Tuhan perguguya karuas ni huriami unang loas Tuhan di bagasan padilian alay neng Tuhan di basa gugu nasyak kuya karuas ni huriam mengedup ya kana masa laos di bagasan las ni roha Tuhan nasida toktong pasahaton parukilon nai dohot arsak ni rohanay kana marsahit lenomu Tuhan gugong dohot hamalumon nasian ho atong mga saon ho hami Tuhan jumlah siya Tuhan dosa namin nagudangi hasta mahami gabe sihuton ho amen. Mari demahita hut papungu pilihan.
tatangnya kon mapeliata, ale debata amanami na di Banua Gijang, horo haroroan ni salu selehon nadinggan duhut na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami masa nilehom itu hami pilen nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa parhasyang hami pelianon, patibluhon harajawamu di tonga-tonga ni huriam duhut di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni selohom itu hami. Asalam ligir hami maduk moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di Banua Gijang, sa pinarbadi ang maguarmo, sa iro maharajaon mo, sa saut malamuan ni roham di Banua Togoso na di Banua Gijang. Lehon matuhamay sa darion hanguluan siya pare, sa samarusa nami sa ngapanesa nami, dido sa idungan na mardosa tuhami. Unak kami to gihon tu pangujunan, paluang mahami siyan pangago. Ay ho! Pasu-pasu jaramoti Tuhan de batama hita. Di sodako Tuhan de batama bohina tuhita jala asi marohana midahita. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jadi pasaur hon madamena tuto ditabe. Amin.